Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аканал аҿы шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба аилацәажәара мҩаԥигеит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистри апрокурор хадеи аҳәынҭқарратә шәарҭадаратә маҵзура ахантәаҩи алархәны. Атәыла ахада иазгәеиҭеит иҳаҩсыз амчыбжь азы аҭыԥ змаз ахҭысқәа ирызкны амчратә усбарҭақәа рнапхгаҩцәа алархәны изныкымкәа аилацәажәарақәа шымҩаԥысхьоу. Рауль Ҳаџьымба амчратә структурақәа ирыдиҵеит ахҭысқәа ишахәҭоу иҭырҵаарц. Мы с вами уже проговаривали и достаточно жестко говорили о необходимости объективного расследования и создания всех необходимых возможностей для того, чтобы виновные по этим преступлениям были бы наказаны, независимо от того, кто бы это ни был. Я просил бы в части, касающейся двоих панцулаевцев, провести соответствующую работу по поводу и границы, и сделать все вместе с МВД для того, чтобы эти люди были бы доставлены на территорию Абхазии. У нас с вами есть определенные наработанные контакты, и должны все эти вопросы быть учтены. А по теме той ситуации, которая складывалась в МВД, провести Генеральной прокуратуре всю ту работу, о которой мы с вами говорили в предыдущие дни, и результат должен быть известен нашему обществу. Виновные должны нести наказание, так как это требует закон. И еще одно. Хочу, чтобы вы все, начиная от генерального прокурора и министра внутренних дел, и все те, кто будут соприкасаться в дальнейшем по части, касающейся предыдущего преступления в похищении Мирцхулава, все мероприятия должны быть доведены до логического конца. То есть люди должны понести ответственность за совершенное действие. Никаких поблажек ни для кого не должно быть. Тем более, я еще раз говорю, у вас там достаточно еще объема работы. У вас есть над чем работать и с кем работать. Апрокурор хада Зураб Ачба адырра ҟаиҵеит ирыдыркылахьоу ауснагӡатәқәа рзы. Убри аан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Гари Аршба дрылацәажәеит имҩаԥыргахьоу аусурақәа. По данному факту, по факту гибели Тарба, возбуждено уголовное дело по статье 288, части 3, пункт А, это превышение должностных полномочий с применением насилия, пункт В. Как здесь было сказано, следствие ведет прокуратура города Сухум. В настоящее время лица, причастные к данному совершению этого преступления, по-другому назвать нельзя, отстранены от своих обязанностей. Это должностное преступление, которое в полном объеме, с участием всех лиц, которые причастны, с квалификацией отдельно каждого, будет расследовано и доведено до общественности. По моему указанию была проведена служебная проверка. Собранные материалы были переданы в прокуратуру города Сухум для принятия решения по существу происшедшего. Однозначно будут установлены все обстоятельства смерти гражданина Тарба, а также определена непосредственно вина каждого сотрудника в случившемся. Насилие и превышение должностных полномочий, должностных преступлений сотрудниками милиции категорически карается законом, и мы будем делать все возможное для того, чтобы установить все факты, которые имели место быть. Вот, на сегодняшний день прокуратурой города Сухум возбуждено уголовное дело в отношении оперативных сотрудников управления уголовного розыска. Моим приказом все сотрудники, которые указаны в данном возбуждении уголовного дела, отстранены от занимаемых должностей. На сегодняшний день мы проводим все мероприятия и сотрудничаем с сотрудниками прокуратуры непосредственно, чтобы выяснить все обстоятельства дела. Тоже совершение убийства в отношении Квициния и покушение на убийство второго Квициния. Было проведено комплекс оперативно-розыскных мероприятий, были установлены, совместно проводились мероприятия совместно с СГБ, были установлены конкретно лица, которые совершили это преступление, это братья Панцулая. И на сегодняшний день также совместно с СГБ проводятся мероприятия для того, чтобы установить их местонахождение. Оперативная информация: на сегодняшний день они прошли границу, абхазо-российскую границу. И устанавливается автомашина, на каком транспорте они переехали. 30 шықәса раԥхьа, 1989 шықәса ԥхынгәы 15-16 рзы, Қырҭтәыла Аԥсны имҩаԥнагоз аполитика иахҟьаны аԥсуааи ақырҭқәеи рыбжьара раԥхьатәи аидысларақәа ҟалеит, иҭахеит аԥсуаа. Усҟантәи ахҭысқәа рымҩаԥысшьа дазааҭгылоит Даур Инаԥшьба. Иҳаҩсыз ашәышықәса 80-тәи ашықәсқәа рзы СССР шхыбгалоз зцәа ианырыз ақырҭқәа аԥсуаа ирымаз азин маҷқәа иаҳа-иаҳа идыркьаҿуа иалагеит. Аԥснытәи анаплакқәеи аусбарҭақәеи аҵараиурҭақәеи еиҟәыршон милаҭтә ҟазшьала. Убас ақырҭқәа рстудентцәеи дареи Аԥсуа университет ааныжьны, Аҟәа иаадыртит Қарҭтәи ауниверситет аҟәша. 1989 шықәса ииуль азы Аҟәатәи актәи ақырҭуа бжьаратә школ ахыбраҿы аԥышәара аҭиразы ашәҟәқәа рыдкылара иалагеит. Уи аанкылараз аԥсуаа имҩаԥыргаз аицәажәарақәа лҵшәадахеит. Убри аамҭазы Аԥсны инхоз ақырҭуа шовинистцәа рзымхозшәа, Қырҭтәыла араионқәа рҟнытә ауаа ааргон. Шамахамзар, есҽны амитингқәа рымҩаԥгара иаҿын. Урҭ хықәкыс ирыман Аԥсны зыԥсадгьылу аԥсуаа ракәымкәа, ақырҭқәа шракәу ауаа реилыркаара. 1989 шықәса ииуль 15 ашьыбжьышьҭахь Аҟәа ақырҭқәа рхарала иҟалеит раԥхьатәи аидысларақәа. Урҭ ишырҿыз ахәларахь ианнеи, аԥсуаа ахьеилагылаз ршьразы автомашьынақәа рыла идәықәлаз ақырҭқәа раанкылара рылшеит тҟәарчалаа. Ауха аҳҭнықалақь Ацҳа Ҟаԥшь азааигәареи егьырҭ аҭыԥқәеи рҿы иҭахеит аԥсуаа, имаҷҩымызт ахәрақәа зауны ахәышәтәырҭақәа ирҭашәазгьы. Аҭагылазаашьа иаҳа-иаҳа иуадаҩхон. Убри азоуп СССР Еиҳаӡоу Асовет адепутат Владислав Арӡынба иҩызцәеи иареи Москваҟа аҳәара зыҟарҵаз ацхырааразы. Еиҿагылоз амчқәа реидыгаразы Аҟәаҟа ҳаирпланла иааргоит СССР аҩныҵҟатәи ар рполк адҵа ҷыдақәа назыгӡоз агәыԥ. Дара ирылшеит бџьарла еиқәных игылаз ақырҭқәеи иабџьардаз аԥсуааи реидыгара. Убыс ԥхьаҟатәи аусқәа арҵысит убри ахҭыс, убри шьаарҵәыратә хҭысқәа убыс идырҵысит. Ашьҭахь аидгылара аусураҿы иара Владислав иааира аус аҿгьы ашьагәыҭ, абас ауасхыр ӷәӷәа азышьҭазҵаз хҭысқәоуп. Анаҩс Қырҭтәыла апрокуратура хада аусзуҩцәа иҟалаз аидысларақәа рзы аԥсуаа харада ахара рыдҵаны рырбаандаҩра иалагеит. Убасгьы апатриотцәа, аԥсуаа амаҵурауаа русурақәа ирымырхуан. Аԥсны ҳаамҭазтәи аҭоурых аҟны 1989 шықәса ииультәи ахҭысқәа аҭыԥ ҷыда ааныркылоит. Усҟан еилыхха иааԥшит ақырҭқәа аибашьра амҩа ишанылоз Аԥсны ампыҵахаларазы. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Алхратә комиссиа хадаҿы ихыркәшоуп Аԥсны ахадарахьы акандидатцәа рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәеи апартиақәеи ашәҟәы рҭагалара. Зынӡа ашәҟәы иҭагалоуп атәыла ахадарахьы кандидатцәас Шамиль Аӡынба, Асҭамыр Оҭырба, Артур Анқәаб, Олег Аршба, Асҭамыр Какалиа, Алмас Џьапуа, Асҭамыр Ҭарба, Рауль Ҳаџьымба, аполитикатә партиақәа Акзаареи Амцахареи рхантәаҩцәа Леонид Ӡаԥшьбеи Алхас Кәыҵниеи рықәыргыларазы аԥшьгаратә гәыԥқәа ааби аполитикатә партиақәа хԥеи. Приняты документы от трёх инициативных групп и двух политических партий. Кто конкретно сдал документы, все эти документы будут изучаться Центральной избирательной комиссией. Ну и вот, и пользуясь случаем, конечно, я обращаюсь к представителям политических партий, инициативных групп, для тех, кто не сдал ещё свои документы, чтобы они имели в виду и в обязательном порядке уложились в срок окончания. Значит, рабочий день длится, как вам известно, до 18:00 16 числа мы принимаем документы. Вот. Но я думаю, что все уложатся в срок, у нас предпосылки на это есть. Вот. И будет время, отведённое законом для изучения документов в течение 10 дней, вы знаете. А по закону за 30 дней до дня голосования мы должны зарегистрировать или мотивированно отказать в регистрации тем или иным инициативным группам или политическим партиям. Сегодня было заседание, очередное заседание Центральной избирательной комиссии, на которое выносился ряд вопросов, непосредственно связанных с проведением вот избирательной кампании. Вот, и это основной из которых был, конечно же, создание, хотя законодательно это не оговаривается, но мы создаём при ЦИКе рабочую комиссию по изучению представленных документов. И вот сегодня такая комиссия была сформирована внутри ЦИКа, и вот комиссия приступает к своим обязанностям буквально с сегодняшнего дня. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра Арра амшынтә флот аветеран Сулҭан Гыцба. Аԥсадгьыл ашәарҭа ианҭагылаз иааирԥшыз агәымшәараз иара ианашьан Леон иорден, ихҵан Аԥсны афырхаҵа ҳәа ахьӡ ҳаракы. Сулҭан Гыцба иакәын Тамшь арратә десант ӡхызгаз аӷба командаҟаҵаҩыс иамаз. Дрылахәын аибашьыгатә ӷбақәа амшынла имҩаԥыргоз егьырҭ ажәыларақәагьы. Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭан акырпыжә ахыхра нап адыркит. Сынтәа иазыԥшуп 2000 тонна рҟынӡа аҽаҩра. Аалыҵ ахаҭабзиара шыҳаракугьы, аҭира ауадаҩрақәа ацуп. Иахьанӡа шаҟа рҭихьоуи, аԥхьаҟа раарыхра ԥхасҭамтәкәа аҭыԥ ақәҵара иазырыӡбои, еилылкаауан Наала Чхьынџьариаԥҳа. Очамчыра араион Аӡҩыбжьа ақыҭан ирызҳаит раԥхьатәи аҭыԥантәи акырпыжәқәа. Уажәы ахыхра апроцесс цоит. Уи агьама зеиԥшроуи, насгьы аҭираҟны уадаҩрас иҟоуи ҳазааҭгылоит ҳанҵамҭаҿы. Акырпыжә абзиабаҩцәа рзы ари аҭыԥ џьанаҭуп. 60 гектар иназынаԥшуа аҵакыра дгьыл аҿы ирызҳауеит акырпыжә хкқәа ԥшьба. Мышқәак раԥхьа ауп зыхаара адагьы зыԥшра ухнахуа акырпыжә ахыхра иалагеижьҭеи. Аус зуа 100-ҩык рҟынӡа аарыхыҩцәа мышкы иалагӡаны 10 тоннак инарзынаԥшуа акырпыжә хырхуеит. Уи ааӡара инапы алакуп аусҭкылаҩ Зураб Кәакаиа. 2002 шықәса раахыс иара ашәыри ауҭраҭыхи рааӡара даҿуп. Убарҭ иреиуоуп акырпыжәгьы. Расада ҟаҵаны, нас абас еизырҳаны, егьи ҳахылаԥшны, абарҭ асорт бзиақәа еиқәыршәаны, егьи убыс ибзиаӡаны ишаҭахыҵәҟьа абас иҟаҳҵоит, избан акәзар, изфо ҳауаажәлар роуп, ҳхәыҷқәа роуп. Имариамзаргьы абри аамҭа ду ала иаҳҵеит ари ибзианы аҟаҵашьа, ирацәангьы аҟаҵашьа ҳҵеит, абри Аԥсынтәыла иазхо ҟаҳҵартә аҟынӡа убри аҩыза амчқәа ҳамоуп. Ашәыр егьа ахаҭабзиара ҳаракызаргьы, аҭираҿы ауадаҩрақәа ацуп. Аӡҩыбжьатәи акырпыжәқәа ҳаамҭазы иааухәар алшоит ақалақь анҭыҵ амҩаду аҿықәан, мамзаргьы акырпыжә ахьырааӡо аҭыԥ аҿы инеины ахәаахәҭыҩцәа еидкыланы иргоит аҭиразы. Иазгәаҭатәуп Аҟәатәи аџьармыкьаҿы Аӡҩыбжьатәи акырпыжә шуԥымло, избанзар, Аԥсны анҭыҵынтәи иаарго аалыҵ ала идырҭәуеит аџьармыкьа, уи заанаҵы иахьыҟало аҟынтә. Рыцҳарас иҟоу ахыхра акәӡам, аҭира ауп. Аҭира, избанзар, иахухуа иахьа узымҭир, ишьҭаҵаны уахәаԥшит ҳәа ҩымш-хымш рыла, нас иканӡоит, иара аԥштәгьы ҽеихаӡом, агәаҭагьы ҽеихаӡом. Аӡҩыбжьа ақыҭа ирацәаҩны иҟарҵон акырпыжә, ара мацара акәӡам, наҟтәи абрахь иҳамоуп, арахьтәи аганахь шәымнеиц, аха Баӷлан ҳәа ҳамоуп. Уа иаҟәыҵхьеит ажәлар аҟаҵара. Изаҟарҵагәышьоу, иҟаиҵар изымҭиуазар? Ари ҳара уажәы, ҳара иааҳхрыхыз абри сынтәа иҟаҳҵар, иаҳзымҭир, значит, ари ҳа ҳблит ахьӡуп, ус ами? Ҳа ҳанблы, значит, ҽааны иҟаҳҵаӡом. Нас ҳашнеи-шнеиуа ҳаргьы ҳаҟәыҵуеит, зегьы аҟәыҵуеит. Акырпыжә хаауп. Абри, нас, аудобрение ҳәа егьамам. Адгьыл аҿы иааӡоуп. Гьамала иҟаҵоуп, Аԥсынра аҳауаҿы иааӡазоуп. Абри зегьы-зегьы гәаҭаны ҳара ҳнавсны ҳцоит, иааҳхәоит Урыстәылантәи, иааҳхәоит Қырҭтәылантәи, абри рыцҳара дуны иҳамоуп. Иҳәатәуп, Аӡҩыбжьатәи ҳәа ахьӡ аҭаны аџьармыкьаҿы ишуԥыло аҳәаа нхыҵынтәи иаарго акырпыжәқәа. Ҳәарада, ари афакт аарыхыҩцәа ргәы днархьуеит, уи азоуп ҳара ҳаалыҵ ахархәара замам, рҳәоит дара. Рыгәгьы иҭоуп ҳаԥхьаҟа раалыҵ адырга ҷыда азырхәыцырц. Абас еиԥш иҟоу ашәыр акырпыжәҭра аҟынтәи 15 мааҭ иаԥсоуп. Аӡҩыбжьатәи акырпыжә ҟалеижьҭеи ихрыххьеит 100 тоннак, зынӡа сынтәа иақәгәыӷуеит 2000 тонна рҟынӡа. Иазгәаҭатәуп акырпыжә ҟаларц азы ианылуҵаз инаркны 60 мшы ишазыԥштәу. Аԥхьатәи анапы хыхны ианалгалак, еиҭа 10 мш рышьҭахь еиҭазызҳаз аизгара рҽазыркуеит. Нала Чхьынџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чкәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәымза 22 инаркны нанҳәа 10-нӡа амилаҭқәа Москватәи рыҩнаҿы имҩаԥысуеит жәларбжьаратәи агәыҳалалратә проект «Агәырӷьара» аҳәаақәа ирҭагӡаны аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа ргәыҳалалратә цәыргақәҵа аҭира. Уаҟа иеизгахо аԥарақәа зегьы акультура агәыҳалалратә фонд «Ашана» зхылаԥшуа, згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәшәтәрахь ишьҭхоит. Аҟазара аԥсҭазааразы захьӡу акциаҿы ицәыргахоит Аԥсни, Урыстәылеи, Украинеи, Ҭырқәтәылеи инхо аԥсуа сахьаҭыхыҩцәа русумҭақәа. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, ԥхынгәымза 16 рзы Аԥсны иахьаҵанакуа маҷк ақәа леир алшоит, уахынла 16-20, ҽынла 23-28 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 25 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿы.